Jakuba Ciszynski. Modl so. Tyż róże się ci wojczku powysnu a zwiadnu, a złote wyzdy na niebiu ci šitka hasnu. Tyż twoich myslu sonu truny się ci prasnu, a kcił, a wojn, a pfot ci rube mrozy kradnu. Tyż stopy zboża twojeho ci šitke spadnu, a wichory hać do dna wutroby ci masnu. Tyż dwielu mroczna zalinu ci duszu jasnu, a nie zamożesz zastajić ru myslo zwadnu. Tyż woko wupwakane, jako wohin pali, tyż stysknym spinaniu so ercze hacza swoa, tyż jako skała na wutrobu sočiwali. O niezbożone, stykni proszo ruce k Bohu. Móc modlitwie a wyzda kuzwaska sokuła, kiż kto by czuł, ak zboża żowu wejdzie nohu.